Good evening, ladies and gentlemen. This is Greenbone, the microphone preacher. I'd like to say something very important, and I want you all to listen. A couple weeks ago, I was defaming Alice Musukwa. Guys, welcome back to my channel. It's your boy D Chester, and if you are here on my channel for the first time, please don't forget to subscribe, ding that bell notification down below so that every time I post a video you'll be alerted first. And please don't forget to like and comment on my video. So today I've got a very special video that I want to present to you, and video nkwete ya lelo yakweba ati ndebo kupanga video muchibemba pantu kwaliba abantu abailishanya pa channel pamwandi ati ne lyonse mpanga fya muchisungu. So kwaba bambi abashakwata ishuko lya kumfwa ichisungu, so nga twapangako video ya muchibemba nabo twalabomfwishako bwino pa channel yesu. So iyi video ndepanga ya muchibemba, ndelanda fye chibemba, nakulamikisa muno chisungu but chibemba nakulalanda icho echalafulamo muli video iyi. So video ya lelo nkwete yakweba ati former Miss Universe Alice Rowland Musukwa, uyu na mayo uyu aliwa influential sana pa social media, especially pa Facebook. Kaili fwe bena Zambia twatemwa sana pa Facebook than pa YouTube. So aliwa famous sana umwana kashuyu, ni former Miss Universe wa mu Zambia. So uyu mwana kashuyu kwaliba umugaizi waisa waisa waishiye isako pakati apa alikabireko alelanda ko twakulandalanda sana pa social media, whereby limo mwamusanga fye ati alelanda pa musicians efo bemba, limo alelanda pa ma celebrities ababa mu Zambia. Uyu shina lyakwe ni Sankai Music aka China Boy. So uyu mugaizi uyu alepontera kwa Alice Musukwa, alemupontera file okulamubifye shina uyu Alice Musukwa. Nomba taishiwa ati mu Zambia ali alamuka abantu efo tubamona tefyo baba timwabamona fye fine pa social media bali kusekera, bali kusekera kanshi twabamona personally. Ichimpapusha chakwe bati abantu ba mu Zambia bamona kwati nakati mwapanga ama video langu fwe bene fwe bapanga ama video kwati tuli bantu nga bene, tuli bantu bamu bene, tuli bamu bene mubaletamba na ine wine, tuli bantu bamu bene tapawo upusano bonse tuwakwata blood imo ine bonse fyonse fimo fine. So nomba uyu mugaizi uyu alelanda kwati nakalimo filya seeking alefwa attention ku bantu, whereby abantu balemumfwa every time balemutamba mwaishiba okupanga ka fame yalikabako. So uyu mugaizi alefwa attention ifi ndelanda tefya muto mwandi mwine wachilayilandira muli video inala mitambisha kuntanshi. So alebe fibi Alice Rowland Musukwa okulamweba okulamweba okulamubifisha shina, and mwalishiba ati Alice Rowland Musukwa ulya bantu abengi abamuloleshapo. Nangu abalekula aba bena Zambian especially ifwe fwe misepera ifwe tulamuloleshapo sana, alapirako tuma motivational talks whereby nga wamva at least fyakuseshako upo ali. So nomba ukulingana nepo abera Alice Rowland Musukwa uyu mugaizi ale ambo kufya kulandalanda pali Rowland Musukwa mamone. So nomba Alice Rowland Musukwa taumfwile bwino e kumuchita su achita su uyu ino mugaizi Sankai Music aka China Boy amuchita su ukweba ati uyu mugaizi aleona odeshina lyandi. So afwile alipira 500,000 kwacha pakona odeshina lyandi for all the damages oyalepanga peshina lyandi afwile alipira 500,000 kwacha. Elo futi afwile apanga video a public apology whereby iyo video alapanga afwile apa Facebook pala pene opo alenjebele fibi opo alentukanina opo afwilingile aya achite apologize alombe obwerero kuline papene opo aletukanina pa Facebook pala pene opo alingile aya. So umugaizi utemukani naya papene pa Facebook ninkwata na video nde mitambisha onara mitambisha naya uyu no mugaizi achitana apologize nalanda okweba ati. Fyonse ifyo nalecita, nalecitila pa mulandu wa kweba ati nalefwaya attention. Mwamoneni? Nalefwaya ukuba famous, that's why nalepangila filya. E fyalelanda umu guys. So nalomba ubwelelo kuli Alice Roland Musukwa, ebele amweleleko. No mwine nalanda ati tulecita spread positivity, positivity. Not ukulalanda ifibi pa banensu. Calo calyalamuka mu bantu besu. Calo calyalamuka muntu wandi. Efyo ulecimona tefyo caba. So uyu umu guys balimucita sue. So alingile alipila 500,000 kwacha. Mama mama na economy ishupile kuyalipila 500,000 umuntu. Awe ilekosa. Futi ka video ako bamwebele ukupanga napanga kena natafo fiwe fyo bamwebele. So nshishibe Alice Roland Musukwa. Bati twachalomba ko bati mbi amweleleko Alice Roland Musukwa pako bati umuntu uyu abe free. Nasambilapo chimo takabwekeshepo. Ba Alice twapapata ba mayo. Mweleleniko umuntu uyu. Iyo 500 pin iyo. Twayifumya na kwisa muri economy ya ino nshita. Naikosa. So in warning nakuli ifwe bonse bati chalo ifwe tuchimona tefo chaba. Tefo chaba. Chino chalo chesu cha Zambia chalipusanako ne fyalo fimbi. Like fyalo fya America na fimbi fyalo fya basunguku. Bena baichindika freedom of place na freedom of speech, whereby tiwalanda ifintu pa social media tapali wingakukonka ati iyo ninshi walandile ifi, ninshi walandile ifi, ninshi walandile ifi. Nomba muno ni mu Zambia balacita sue pantu ndamona ama YouTubers ba ku America tiwasanga alelanda ichi, alelanda ichi, alelanda ichi, tapali nangu wingamukonka ati yo wachita ichi, nangu ni celebrity amukonka. Nomba ni mu Zambia muno bane. So this is a lesson nakuli fwe bene fwe balekula na fwe bene fwe balepanga ama videos, ni lesson wako bati ni mu Zambia muno balacita sue. By the way, twachalomba kufe ba Alice mweleleko mu guys ikalipila 500,000 yo pantu nangu alikwata indalama awe pakuti ikamoneke terero. Good evening, ladies and gentlemen. This is Greenbone, the microphone preacher. I'd like to say something very important, and I want you all to listen. A couple weeks ago, I was defaming Alice Musukwa. And I was doing it because I was trying to get famous, trying to get popular. But even if I did, it doesn't help. It doesn't pay. Because every night I felt guilty. How I felt like getting famous because of talking trash about someone that I never even knew. It wasn't in my place to judge a person according to what I hear in society. And I'd like to apologize to Alice Musukwa. I'm very sorry. It wasn't in my place to do that. I'm very, very sorry. It cost you a lot because a lot of people look up to you out there. And I'm very sorry. I was very selfish. I thought about myself, but I never thought about the dangers that I was putting myself into. I'd like to apologize to our family too, because they saw it, they heard about it. It really affected your family. I'm very sorry. I'd like to apologize to your child. You're a mother, and it's very important. Your son looks up to you every day, and I'm very sorry for doing that. I'd like to apologize to your fiance. I'm very sorry for doing that. I'd like to apologize to Mainga. I'm very sorry for all the bad ways I said against you. I'm very sorry. And I promise to never trash talk or to say anything bad about anybody. I would never again. I know sometimes Facebook can get addictive, but it doesn't pay. I'd like to apologize to all the Zambian celebrities that I trash talk, guys. I'm very sorry. It wasn't in my place to do that. I'm very sorry. And I like to warn everyone out there, guys. Everybody making fun of people on the internet, trust me, it's a crime called defamation, and you can face 10 years in prison. So please, guys, stay away from that. It's better to do something positive in society. A lot of things you can do on Facebook than making fun of people. It doesn't help, because at the end of the day, no one is perfect. We all have got problems. And it's not good to put someone's problems out there, someone's rumors out there. Meanwhile, we all got problems. I'm very sorry, guys. Very, very sorry. And to everyone out there doing that, to all the youths out there, trust me, you don't want to tarnish your future. 10 years in prison, if you add it to your age, you're going to be older. And trust me, by that time, no job will want to hire you. I'm very, very sorry. And I would like to urge all the youths in Zambia to say no to deformation. And let this be the new hashtag of today. And I want this to trend over media. And I want everyone to post this and everyone to make videos say no to defamation. It's not good to defame somebody. It's really wrong. It's a crime. And everybody out there, I urge you all to stop doing that. It doesn't pay. It won't help you. Please. You don't want to end up at a place that will make your mama cry, your parents cry every night. Trust me. I'm very sorry and I really apologize. And I'm willing to apologize to everybody out there, all the Alice fans. I'm very sorry. I really apologize to you guys. You look up to Alice, she's a role model. So I'm very sorry it wasn't in my place to do that. Please forgive me. Sorry, sorry, guys. I'm very, very sorry. Anyways, have a good day. Limbi ilyashi nkwete ilya lelo ni ili lilelanda ati Shefu 187 musician wa mu Zambia uo basainisha ba Alpha Entertainments Music Record Label e bamusainisha uyu musician. Alilondola ukweba ati icalenga ukweba ati elaimba inyimbo mu Cisungu ni pa mulandu wa kweba ati Icisungu tacamubombele nangu ncipi fye mu kulanda ati icisungu tacamutwele pa ntanshi lintu aleimba icisungu, Shefu 187. So kano elyo atampile ukwimba icibemba elyo abantu batampile ukumfwa inyimbo shakwe, batampile ukushita ama CD yakwe after atampa ukwimba icibemba. So E filya mwaumfwa ati Grammy ne Cibemba, mumfwa ati Grammy ne Cibemba. Shefu 187 lintu aleimba mu Cisungu tapali ifyo abombele. Mwamona? Tapali ifyo abombele lintu aleimba mu Cisungu. So after atampa ukwimba Icibemba, elyo nomba ablowele. So mwe bakwata question mark ati ah ninshi Shefu tembila mu Cisungu emba fye Icibemba. Nifyo fine e filelenga ukweba ati Shefu lintu aleimba mu Cisungu tafyamubombele. Kano elo atampile ukwimba mu Cibemba elo fyacitile nshi? Elo fyabombele. So mwe bakwata question mark, I'm sure apo twa clear twafuta kuyako kuli fimbi nomba paine. So kwena elyashi nacikwata ilya lelo before nshilaputula iyi video cakushalikisha ico ndefwaya ukulanda cakweba ati natotela pali 17,000 subscribers. Te ca mwana aseka ukukwata 17,000 subscribers. Muletamba mwe bantu namwe bati subscribe muletamba. Muletamba ama videos. Balisula YouTube ya mu Zambia ati YouTube ya mu Zambia tapali uko ikaya. Tamwaba na office ya ba YouTube mu Zambia. Pa mulandu wa kweba ati ba YouTube balimona ati tamwaba potential mu Zambia nomba we'll prove them wrong. Tuleisa tuleyamba tuleya tulekula. We'll prove them wrong. Tukabamwenesha munebele ifyo mwalelanda tefyo. There is so much potential in our country that you haven't seen. So all I just want to say is that thank you for 17,000 subscribers, and let's make sure that we reach 20,000 subscribers before the end of next month. Yeah, so this is the video that I had for you for today, and please don't forget to subscribe, ring that bell notification down below so that every time I post a video you'll be alerted first, and please don't forget to like and comment on my video.